gitu. Iya. Sekarang aku ini perdana ya. Iya. Pengalaman pertama memetik alpukat aligator. Pengembangan dohot budidaya apokat aligator i Tapanuli Utara mansai manjanjihon tu peningkatan ekonomi masyarakat. On i pasahat Padut Gultom di peresmian kantor The Family Farm, Lobu Siregar, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, di ari Kamis 5 Januari 2023. Buah apokat aligator termasuk tu jenis buah na mansai igemari masyarakat i dalam negeri dohot luar negeri, alana buah on godang do vitamin, mineral dohot zat antioksidan na bermanfaat tu daging. Kandungan kalori i bagasan buah apokat pe timbo, setiap 100 gram apokat i bagasanna hira-hira 136 sampe 150 kalori. Sarah, salah sada owner i pengembangan apokat aligator sian kalangan muda mandokkon, sian 40 batang apokat na itanom, tingki panen perdana boi dapot 500 kilogram, sian rata-rata 0,8 sampe 1,2 kilogram sabiji. Orang akademisi yang tertarik untuk melakukan riset dan juga kunjungan ke kebun alpukat aligator ini dengan harapan untuk memberikan suatu strategi atau masukan bagi kebun kami dan juga bagi pemerintah dan juga masyarakat setempat bagaimana mengembangkan usaha agrowisata ini. Tapanuli Utara na adong i daerah tropis sampe 1000 meter lobi tu ginjang sian permukaan laut merupakan topografi tano na cocok tu apokat aligator, na papaushon Sarah mengembangkon budaya apokat aligator jala gabe contoh tu petani nampuna lahan na luas i Tapanuli Utara. Padut Gultom, pendiri jala sekaligus pemilik The Gultom Family Farm, di peresmian kantor mandokkon, program pengembangan budidaya apokat aligator i bona pasogit songon i Tapanuli Utara, i ma laho manginisiasi dohot memotivasi warga asa olo mananom suan-suanan na asing songon apokat, ndang holan mananom kopi, eme, jagung dohot na asingna. Bagaimana ya, setahun lalu saya sudah menanam alpukat aligator. Itu sudah sering saya bicarakan di YouTube ya, bahwa alpukat aligator ini sangat potensi untuk meningkatkan pendapatan per kapita setempat ya. Dengan menjual bibit ya, dan semua masyarakat Tapanuli Utara ini akan mempercepat. Jadi kalau bayangkan saja kalau 10 bibit ditanam dan berbuah selama 9 sampai 2 tahun, itu bisa setiap keluarga meningkat penghasilannya bisa dua kali UMR tahun. Pandapotna, holan mananom 20 batang pe nga manamba penghasilan. Ndang holan i, proses mananom sampe tu panenna pe termasuk hatop, holan mamette sataon nga boi ipanen. Annon kantor The Gultom Family Farm nga boi gabe tempat pengelolaan kobun apokat i Siborongborong, sekaligus agrowisata pertanian dohot pengembangan ternak manuk Brahma, kalkun dohot bebek. Ada yang diskusi, Jita, dah? 1,2 kilo ya? Iya, betul.